12 del mediodía, 4 minutos. Vamos a meternos con una de las cosas que más nos gusta hacer durante campaña. Es año electoral, claro está. Y están viniendo todos los precandidatos a cargos importantes a este programa, haciendo mucho ruido. Acá rompió el silencio Antonio Aracre en algún momento. Acá vino Gabriela Cerruti la semana pasada y también dio que hablar a toda la República Argentina. Vino Larreta. Y hablando de territorio porteño, vino Jorge Macri, estuvo sentado en este mismo asiento. Vino Martín Lustó. Vino Roberto García Moritán, que ya se nos bajó. Y nos faltaba, y teníamos ganas de tenerlo acá, al precandidato a jefe de gobierno porteño de Unión por la Patria, el señor Leandro Santoro. Nacho, muchas gracias. ¿Cómo le va? ¿Bien? Muchas gracias por la invitación. Gracias por estar acá. ¿Y cómo están transitando esta campaña tan rara, digo, tanto a nivel nacional como provincial, y lo tuyo, lo porteño, teniendo en cuenta que, y empiezo por acá, sos parte de un gobierno que te admite que tuvo muchos problemas y además que sigue teniendo muchos problemas, sobre todo del lado económico? Entonces, ¿cómo se hace campaña en este contexto? Con la realidad, hablándole a la gente a la cara, pero fundamentalmente construyendo una agenda local, porque a mí me van a votar para jefe de gobierno de la ciudad. Y yo tengo que interpelar a las porteñas y a los porteños en función de los problemas que tenemos acá, que son muy específicos. La dificultad para alquilar en la ciudad de Buenos Aires. En este barrio recién me daba cuenta que es un problema enorme el código urbanístico. Vos viste que viniendo para la radio te encontrás carteles en todas las casas diciendo no al código urbanístico. Hay un drama enorme, Nacho, con el tema de la salud mental, que es un problema que no está en la agenda. Yo trato todo el tiempo de ponerlo. Afecta más que nada a los pibes y a las pibas. Seguimos arrastrando desde hace por lo menos 15 años el problema de las vacantes, 25.000, 30.000 vacantes. Yo trato de construir una agenda con temas locales, ¿viste? Escribí me olvidé de traértelo. Puta madre. Bueno, el programa de gobierno. Tenemos. Ahí los vamos. Ahí está. Un candidato tiene programa de gobierno, lo trajo. Sí, es espectacular. Sí, claro. Sí, porque lo olvidé hacerlo. Sí, porque una vez lo hemos charlado acá con ya no me acuerdo qué candidato y lo hemos contado acá al aire, que es como que es una tradición que se empezó a perder, claro. Que creo, no sé vos cómo lo ves, pero que forma parte de este sinsentido de mucha pelea y poca idea, poca propuesta concreta que a veces atraviesan las campañas políticas electorales, al menos en la República Argentina, ¿no? Claro, exactamente. Por eso hace un año nos pusimos a trabajar en serio, convoqué un montón de profesionales y construimos un programa de gobierno que lo tengo impreso. Ahora está Alejandro, mi compañero, que lo fue a buscar al auto para traérselos. La verdad es que nos parece que es importante que la gente sepa cuando vota a qué está votando. Viste, un candidato no es un shampoo que lo vendés en función de sus propiedades estéticas, sino un candidato es una persona que tiene un equipo de gente, una vocación de liderazgo y una visión sobre la ciudad. Yo tengo una visión sobre la ciudad justa, sustentable, progresista, y me parece que eso tiene que estar expresado en políticas concretas. Que vos cuando digas, che, Santoro, ¿qué representa? Bueno, representa todo esto, y después puedas tomar tu decisión en función de un criterio racional y no solamente emocional. ¿Crees que este cruce que vos tenés entre radical y a la vez formando parte de un gobierno kirchnerista puede llegar a ser una opción más atractiva para el porteño que, y esto es dato de la realidad, no es opinión, viene eligiendo a lo amarillo contundentemente hace mucho tiempo? Primero, creo que después de 16 años de gestión del PRO está agotado el modelo. Y creo que hasta la ciudad, hasta el votante tradicional del PRO le hace ruido que lo tengan que traer al intendente Vicente López a competir a la ciudad. Me parece que es obvio que el último gobierno de Larreta perdió el impulso transformador que tuvieron los otros. O sea, ¿se los admitís a los anteriores? Claro, sí. Llevaron transformaciones en muchas direcciones que a mí me hubiese gustado ir en otra dirección, pero no puedo dejar de reconocer que los tipos tenían una agenda, propusieron un modelo de ciudad y la desplegaron. A ver, yo hubiese invertido más en subte, ellos apostaron por la bicisenda y el metrobús. No me parece mal la bicisenda y el metrobús, pero creo que es un déficit no haber invertido en subtes, ¿no? Vamos a subir un poquito el micrófono en vivo para que se escuche un poquito mejor. Hoy no tenés nada de eso, ¿viste? Y es lo que te digo, por ejemplo, con la agenda de la salud mental. Creo que la gente se da cuenta que este modelo está agotado, que se están repitiendo, que hace falta un cambio. Eso en primer lugar. Y después, en términos de la tradición política, va a la calidad humana y a la forma de ser también de las personas. O sea, yo tengo formación alfonsinista. Te decía recién fuera del aire, o sea, trato de no enojar a nadie, de no descalificar, de no agredir. A veces se me va como a cualquiera, digamos, porque la política es pasional y muchas veces te terminás encontrando en una situación que no te gusta, pero trato de corregir rápido.
Y la propuesta que nosotros tenemos para la ciudad es una ciudad más humana, porque me parece que la clave de toda esta discusión es cómo transformamos esta ciudad enorme, gigantesca, atractiva, diversa, en algo además de ser atractivo, diverso y pujante, justo, humano, sustentable. ¿Y vos crees que le podés arañar votos a los amarillos? Digo, sigo tu línea de análisis. Vamos a suponer que Larreta perdió el impulso transformador. Ahora el votante tiene a Jorge Macri y a Martín Lustó. ¿Vos dentro de esas opciones crees que igual te podés quedar con público desencantado porteño? Es claro que yo tengo que juntar el 50% más uno, estoy obligado. A ver, creo que es una campaña en 3 etapas. La primera etapa, hoy me parece que, para serte franco, creo que los 3 candidatos que más rankeamos estamos entre los 20 y los 25. El que gane por ahí sacará 27, 28, digamos, y el tercero sacará 19, 20 más o menos. Pero la verdad es que Jorge, Martín y nosotros estamos en ese rango más o menos. Entonces, primera etapa es tratar de que todos los nuestros vayan a votar. Acá hay una clave. Vos cuando ves cómo es el comportamiento electoral en las provincias es que mucha gente no está yendo a votar y es un problema. Entonces, primera parte de la campaña, que los nuestros vayan a votar. Tratar de hablarle a otro electorado también, que nos conozca, que vea que tenemos propuestas. Segunda parte de la campaña, cuando la cosa esté más clara, y claramente nosotros vamos a polarizar contra el candidato que quede de Juntos por el Cambio. Y ahí la discusión va a ser cómo entramos al balotaje. Y si logro entrar al balotaje, creo que es una moneda en el aire y eso cambia todo, porque hace desde el 2011 que el Frente para la Victoria, aquel Frente para la Victoria no entra al balotaje. Ahora, te escucho hablar de una ciudad humana, dijiste vos. Lo escuché hace poquito a Lustó hablando de una ciudad sensible. Veo cuerdas similares. Eventualmente, si te toca un balotaje con Lustó, ¿qué te diferencia de Martín Lustó? Yo no vendí Costa Salguero. Él sí. Aportó los votos en la legislatura para vender Costa Salguero. Ah, ok. No entendía. Claro, sí. A ver, nosotros no estamos de acuerdo con los convenios urbanísticos, ellos los votaron. Votaron un acuerdo, un convenio. Convenio urbanístico es la excepción al Código de Planeamiento Urbano, que permite, donde te dejan construir 7 pisos, construir 40. Pero vos crees que esos que por ahí podemos calificar de detalles le llegan al votante. El votante te escucha hablar a voz de humana, lo escucha Lustó hablar de sensible y dicen qué parecidos que están. No, es que claro, a ver, estéticamente, hay una similitud estética, pero yo soy la contracara del establishment en la ciudad. A mí no me financian los intereses del juego. A mí no me financian las constructoras del Estado. Las constructoras que compran o leyes o terrenos públicos, no la constructora del Estado, los proveedores del Estado, que es el tercer grupo. ¿Viste? Cuando vos ves quién rodea a Martín Lustó, a ver, acá hay muchos futboleros, ¿no? Sí, claro que sí. Muy bien. Mi voz esta es por haber ido a festejar a River ayer. Perfecto. ¿Es de River Lustó también? No, sí, no sé, de Independiente es Lustó. Okay. Sí. Bueno, pero está el Tano Angelici. Sí. Principal responsable o uno de los principales responsables de la campaña de Martín es el Tano Angelici. ¿Quién puede creer que para ganarle a Jorge Macri hay que ir a buscar al Tano Angelici? Solamente por ponerte un ejemplo. Son parte de un esquema de poder. En la ciudad de Buenos Aires hay un bloque de poder, hay un establishment que tienen relaciones con un sector del poder económico concentrado, con esas empresas que compran leyes para construir torres de 100 metros. Ahora, ahí quiero poner una pausa porque esto es algo que estamos viviendo todos. Si vivís en la ciudad de Buenos Aires, todos tenemos alguna construcción cerca que nos está tapando la vista o que de repente tiene 2 pisos más de lo que vos creías que se hacía en tu barrio. Todos acá literal lo hemos hablado con los candidatos. Tenemos una excepcionalidad así. ¿Se puede realmente? Digo, como sos un tipo sin cassette y sin chamullo, si se puede realmente frenar, porque la ciudad está siendo muy demandada, evidentemente están demoliendo un montón de casas para hacer edificios, entonces obviamente vienen acá, nos hacen el piripipí de sí, pero digo, después se puede construir ese poder para frenar eso. Obvio. Y que se deje de construir. ¿Es posible? Pero no es que se deje de construir, que se construya en función de los intereses de la gente. Yo no estoy en contra de la construcción, yo quiero que se construya, pero cosas que le sirvan a la gente, no departamentos que quedan vacíos porque se usan como reserva de valor. Mira, te voy a poner un dato que creo que va a servir para explicar esto. Desde 1960 Buenos Aires tiene la misma población, 3 millones de habitantes. 1960. En los últimos 10 años se construyeron cerca de 11 millones de metros cuadrados. Tenés 300.000 personas viviendo en villas, 10.000 personas viviendo en situación de calle, 200.000 departamentos vacíos y el 40% de la población alquila. Explícamelo. Son datos duros. Es terrible. Desde 1960 hay 3 millones de habitantes. Estamos clavados en eso. ¿Para qué están construyendo?
Buenos Aires es como un banco, hay gente que no puede dolarizar sus activos y construye acá. Me parece fantástico que construyan, pero que construyan en función del interés de la sociedad. ¿Y vos qué harías? Porque por un lado también es lícito y es parte de la libertad de los seres humanos decir, che, bueno, yo me quiero comprar un monoambiente en... Obvio. No sé. Obvio, pero Palermo. Eso no es... Yo lo que haría es pondría al Estado a trabajar en función del interés del bien común y no de la rentabilidad particular de un determinado sector que construye en la ciudad. IRSA y Portland, te voy a poner nombre concreto, que son dos grandes constructoras. Para que vos, acá me trajeron el programa. Sí, sí, y acá tu equipo también me lo pasó digital, así que lo tengo. Damos fe en CNN que está el programa de gobierno, para que hablo, a ver. No tiene páginas en blanco, está lleno entero, acá lo tengo. Ah, ¿es un libro? Sí, claro. Que nos tomamos en serio este trabajo. Lo voy a mostrar acá en cámara porque no lo dije. Además de AM950 y cnnradio.com.ar, estamos en todas las redes sociales de CNN Español. Programa de gobierno para la Ciudad Autónoma de Buenos Aires, propuestas para iniciar un diálogo y tiene... Hay 5 misiones. Sí. Bueno, una de ellas es humanizar la Ciudad de Buenos Aires. Proponemos la derogación del Código Urbanístico y la modificación del Código Urbanístico, la modificación del Código de Edificación, que hablan poco. La sanción de un código ambiental que está en deuda a la ciudad no tiene código ambiental, y la actualización del plan urbano ambiental. Son instrumentos técnicos que determinan que el Estado se ponga al servicio de los intereses de la gente o de los intereses de los grupos concentrados de la especulación inmobiliaria. Mira, te voy a poner un caso bien concreto que creo que se va a entender fácil. Nosotros propusimos a la Ciudad de Buenos Aires que haga lo que muchas ciudades en el mundo, que es que ayude a que los dueños de las oficinas del microcentro, que hoy están vacías porque cambió la modalidad de trabajo después de la pandemia. El centro cambió completamente. Muy bien. Las readapten para poder hacer departamentos pequeños que puedan poner en un régimen especial de alquiler, que es lo que están haciendo todas las ciudades del mundo. Nos tomaron la idea y dijeron, vamos a destinar 20.000 millones de pesos. Mucha plata. ¿Qué le cambiaron? La condicionalidad. Hoy el Estado te da plata para que vos transformes tu vieja oficina en un departamento de monoambiente, pero a cambio de nada. Entonces, ¿qué hacen muchos particulares? Hasta legítimamente, si querés, porque la culpa no es del particular, sino es del Estado. Hacen esa obra y ponen ese departamento en Airbnb. ¿Y entonces de qué le sirve a la Ciudad de Buenos Aires y a la sociedad? Le trae turismo. Tocas un... No, pero ya sobra Airbnb. Hoy tenés 20.000 departamentos en Airbnb. Sobra. Y el turismo viene, entre otras cosas, porque favorece el tipo de cambio. Bueno, tocas un gran tema, ¿no? Que si hay alguno que tiene la posibilidad de alquilar su departamento de 1, 2, 3 ambientes, sabe que ahora, por la cantidad de pesos que te pagan y por la ley de alquileres, que algunos la aplican, otros no termina siendo negocio ni para el inquilino ni para el propietario. Obvio. Airbnb, ese elefante que tenemos en la habitación. ¿Qué harías? Regularlo como todas las capitales del mundo. Hoy, ¿cómo es el sistema? Hoy el sistema es vos te anotás en un registro. Es voluntario. Sí. Tenés 400 departamentos en el registro de la ciudad y en la plataforma tenés 20.000. Claro. Hay que pasar un sistema de licencias donde el Estado te autoriza, como en todas las ciudades del mundo, y en función de cómo va evolucionando el mercado tradicional. O sea, vos ahora lo ves descontrolado, Airbnb. Lo veo absolutamente desregulado y eso no se hace. Porque departamento que entra a Airbnb sale del mercado tradicional de alquileres. Yo no estoy en contra de Airbnb. Nueva York acaba de prohibir Airbnb. Florencia acaba de prohibir Airbnb. Venecia lo está pensando. Lo está pensando. Yo no estoy diciendo lo mismo porque sé que hay muchos pequeños propietarios que tienen un departamento. Vos tenés un departamento, tu vieja o tus viejos te dejaron un departamento. Y lo vas a poner en Airbnb el tradicional. Y obviamente, ¿quién no piensa que un ingresito en dólares es mejor? Me parece fantástico. Ahora, vos sos una empresa que comprás 50 departamentos y los pones todos en Airbnb. O estás construyendo como... Hay mucho de eso en Buenos Aires. Lo pregunto genuinamente porque no conozco. Por eso. A ver, por Palermo ya hay edificios de Airbnb. Mira, te pongo un caso. Edificios, no unidades sueltas. Claro. Pero porque son departamentos que Airbnb va a buscar a los propietarios. No es que es el mismo propietario. No, el mismo propietario que compra para... Hoy, inclusive, yo hice un video... Ya directamente, viste, los obradores que te ponen el cartel, acá vas a tener tal propiedad, es para alquiler temporal, te lo ponen. De todos modos, la pregunta es, tanto en las ciudades que vos mencionás, hay un foco también de regular un poco el turismo porque están un poco desbordadas y empieza a ser un problema el boom del turismo post pandemia. Sí. O sea, no tienen exactamente la misma problemática que tenemos acá en Argentina con los alquileres. Sí es un problema Airbnb. La pregunta es, ¿qué garantizaría acá en Buenos Aires que el que lo saca de un Airbnb lo vuelva al mercado tradicional cuando claramente está huyendo a tal punto de vender departamentos y que está cayendo el precio porque la gente no quiere alquilar? Sí, pero primero esto que te estoy contando es un fenómeno global, no es que se le ocurrió a Leandro, viste, para competir contra
la reta. No, está pasando. No, pero comparto sí. eso. Es así, O sea, sí. todo el mundo lo que está... Aparte, yo estuve en Cataluña hace poco, los catalanes preocupadísimos porque el departamento que entra Airbnb sale del mercado tradicional. Y te pongo un caso concreto. O sea, si vos tenés que renovar el contrato de alquiler de tu casa y tenés hijos en edad escolar, no te podés ir a vivir a la provincia. ¿Qué haces con el cole de los pibes? ¿Me entendés? Hay un problema, de verdad, un problema social mayor. Pero te voy a poner otro ejemplo para que sea... Yo creo que el Estado tiene que intervenir para mejorar, no para empeorar. ¿Qué hizo el Estado? Vendió el predio del Tiro Federal, enfrente de la cancha de River. Sí. El Parque de la Innovación. Lo dividieron en parcelas. Dijeron, vamos a traer, va a ser el Silicon Valley porteño. Vamos a traer Google, Amazon, van a venir todas las grandes empresas. Una de las parcelas más importantes se la vendieron a Nicolás Caputo, el hermano del alma de Macri. Y otra de las parcelas más importantes la terminaron vendiendo para hacer un edificio de Airbnb. Yo te pregunto, ¿tiene el Estado de la ciudad que vender tierra pública para que hagan un Airbnb? Porque si vos sos propio, vos tenés un palo verde y querés construir para Airbnb y no necesitas que te venda terreno público, no necesitas que te venda norma y no me vas a pedir un crédito subsidiado, me parece fantástico. Ahora, si me venís a pedir al Estado, ¿a qué cabeza cabe que yo como Estado te tengo que ayudar para que vos hagas eso? Hacelo por las tuyas. El planteo que estás haciendo es completamente lógico. El punto es que cada vez que ustedes dicen el Estado tiene que intervenir en, sobre todo cuando se habla de alquileres, la gente tiembla, porque en la última intervención en el Congreso salió esa ley que, bueno, tenemos los resultados hoy con lo que son. Entonces, me parece que por ahí es donde no, es que el Estado la problemática de Airbnb es una realidad. No, es que el Estado interviene siempre. El tema, ¿para quién interviene? Si yo te vendo tierra pública... Bueno, pero convengamos que esa ley algo hay que hacer más allá de Airbnb. Sí, eso tenés razón, y eso es del orden nacional. Yo lo que voy es... Todas las capitales del mundo tienen el mismo problema. Lo que no existe, y créeme que no existe, es que eso sí es cierto, la inflación y el problema de la ley de alquileres. Pero pongamos, no es que si querés termino esto y te digo cuál es mi opinión sobre el otro. Porque hoy la gente cuando vota jefe de gobierno y vota presidente. Son dos boletas distintas y dos sistemas electorales distintos. Que otra complejidad. Sí. Yo estoy presentándome para candidato a jefe de gobierno. ¿Qué es lo que digo? Si vos tenés dinero y querés construir lo que querés construir y no le pedís que el Estado te modifique la norma urbana, no le pedís un crédito subsidiado y no le pedís que te venda tierra pública y no vulnerás ninguna ley, me parece bien. Ahora, si vos me pedís que te venda tierra pública para hacer una torre, para que la pongas en alquiler en Airbnb, otro ejemplo, vendieron el edificio del Plata. ¿Se acuerdan el edificio que está enfrente? El de Cerrito. El de Carlos Pellegrini. El de Carlos Pellegrini, perdón, que está enfrente del Congreso. Se lo vendieron a IRSA. Al Obelisco. Al Obelisco, perdón. Lo vendieron a IRSA. ¿No? ¿Qué va a hacer IRSA ahí? 1000 edificios de Airbnb. A ver, hermano, si yo te vendo algo, que vos me digas... Primero yo no lo hubiese vendido. Yo si hubiese sido jefe de gobierno, hago yo esos 1000 departamentos y armo un parque público de viviendas en alquiler para estudiantes universitarios. Los mejores promedios, gente que venga de la escuela pública, que vaya a la universidad privada. Si hoy la tasa de emancipación de la ciudad de Buenos Aires es cada vez más alta, es más difícil, porque uno piensa en los pibes, en la familia, pero también en los pibes que se quieren ir de su casa. ¿No sería un estímulo lindo eso o no? Sí, dale. Perdóname, ¿no? Pero me quedé pensando, por ahí es una pregunta medio básica, pero ¿es tan sencillo así vender un predio? Bueno, lo pregunto porque... Oye, gran pregunta. Es tan sencillo el edificio, digamos, enorme que está en Carlos Pellegrini, tan sencillo, te lo vendo a vos, no, Irsa. Necesitas una ley, primero necesitas una ley de la legislatura que te autorice la venta y después va el Banco Ciudad, tasación y remate público. Mi propuesta, no se vende más tierra pública y los inmuebles depende. Porque una cosa es tierra pública, otra cosa es el inmueble. Por ejemplo, tierra pública, yo quiero hacer un parque o quiero hacer algo que tenga que ver con el interés social. Vender tierra pública para que venga un privado y haga un negocio como el que quieren hacer en Costa Salguero, no. Con los edificios es otra cosa. Ellos, por ejemplo, vendieron un edificio que yo no hubiese vendido, que es el Ministerio de Educación de la ciudad. Sí. El de Paseo Colón. Yo ahí hubiese hecho un parque público de viviendas asequibles con precio de mercado, sin regalar nada a nadie, como hacen todas las ciudades del mundo, para intervenir también en el mercado. Ahora, lo que es verdaderamente increíble es que ellos venden edificios y después, aunque no me crean esto, les juro que es verdad, alquilan oficinas a los particulares para que funcione el gobierno de la ciudad. ¿Me escuchan lo que les estoy diciendo? Es realmente demencial. Yo tengo este edificio y lo vendo. Y después resulta que una dependencia del gobierno de la ciudad tiene que funcionar en alguna oficina y le alquila un particular. Es lo que pasa con las cocheras, por ejemplo.
Mirá lo que pasa con las cocheras. La ciudad de Buenos Aires tiene 40 playas de estacionamiento subterránea. Alquila a un particular las playas de estacionamiento a Violante, que es el mismo que el que manejaba las grúas, para que gestione las playas de estacionamiento. Y después la ciudad, los ministerios le alquilan al tipo las cocheras para los coches de los funcionarios. El edificio del Plata funcionaba el tema de las multas. De las multas y el Banco Ciudad Abajo. Exacto. Hace 7 años que está cerrado, te quiero decir. Pará, me echo esto porque obviamente nos colgamos en el sano sentido, hablando de un tema que por supuesto es súper interesante y evidentemente todos tenemos alguna problemática al respecto. Sí. Es Leandro Santoro con nosotros, precandidato a jefe de gobierno porteño. Te quiero hacer, para aprovechar estos minutos, un ping-pong rápido. Dale, sí, de cosas que le hemos preguntado a todos los candidatos porteños, obvio. porque todos vinieron. Y ahí sé que manejás bien los tiempos. Dale. Piquetes, que acá se ha dicho no va a haber más piquetes y menos si hay niños. Real y lo más puntual posible tu El que solución. te diga que no va a tener piquete te está mintiendo. Acá lo que hay que hacer es conciliar, porque es imposible. Patricia Bullrich, que es la más dura, cuando fue ministra de Seguridad, lo tenía a Rodríguez Larreta como jefe de gobierno, a Vidal como gobernadora y a Macri como presidente. Durante 4 años. ¿Se terminaron los piquetes en esos 4 años? Y manejaba los 3 distritos. ¿Y vos qué harías, por ejemplo? ¿Liberás primero una carril? novedad. Yo creo que hay que construir una figura, un cargo, que es el de el conciliador político, el negociador que se ocupe... Piquetero. ¿Sí? El negociador para piquetes. El que negocie la conflictividad social. Porque la ciudad de Buenos Aires, esto me lo contaba la alcaldesa, lo traje de París esto. Ana Hidalgo, la alcaldesa de París, me decía, mirá, París tiene la ventaja de ser ciudad capital de la República y la desventaja, es epicentro de todas las protestas nacionales. Viste que uno piensa que los piquetes en Buenos Aires, pero prendés la CNN y ves lo que es París, un desastre. Muy bien. Entonces ella me decía, hay que construir una figura que negocie con los movimientos sociales o con los movimientos sindicales la forma de esa protesta. No puede ser de saturar todos los servicios públicos, hay que garantizar carriles, hay que evitar que los piquetes se produzcan. Hay una cosa que me parece perversa, que es la negociación. Hay una cultura de la negociación política donde las organizaciones sociales muchas veces presionan para desgastar a los funcionarios y los funcionarios presionan y no los atienden para desgastar a las organizaciones sociales. La gente queda de rehén. ¿Viste? Cuando ves y 15 días o una semana el corte de la 9 de julio, ¿qué está pasando? Y finalmente se resuelve. Porque si yo me decís, bueno, no se resolvió, pero si finalmente se resuelve, ¿por qué tardaron tanto? Perfecto. Otra del ping-pong. Policía porteña, ¿la dejás como está hasta acá? ¿En qué sentido si la dejo como está? Si te gusta su funcionamiento, si tendrías este tipo de jefe que hoy, después de muchos problemas, tiene la policía porteña. De ninguna manera, es una cosa insólita lo que está pasando. ¿Ustedes vieron el juicio de Lucas González? Sí. El chico de hecho, que mataron en Barraca. Entendido, sí. Bueno, uno de los policías de la ciudad testificó bajo juramento en sede judicial que además de haberlo matado a Lucas González, que eso pudo haber sido la aberración de una brigada, el jefe de la policía de la ciudad trabajó en el encubrimiento de los asesinos de Lucas. Y el jefe de gobierno de la ciudad ni aclaró ni le pidió la renuncia. ¿Alguno me puede explicar en qué país del mundo o en qué ciudad del mundo se le acusa al jefe de la policía de encubrir un asesinato y se hacen todos los boludos? Perdónenme la metáfora. Es absolutamente injustificable. ¿Y qué cambiaría? O sea, ¿de qué tipo de jefe de policía pondrías en este contexto? En este caso yo lo primero que haría es dar una explicación. O lo rajo o lo salgo a respaldar. No me hago el sonso para que pase el tiempo. Segundo, creo que hay que construir una figura. La policía no está sindicalizada. Yo creo que hay que defender a la policía, que es el ombudsman del personal policial, que es una figura que existe, pero que no tiene ningún tipo de representación. Es como es un raviol vacío en el organigrama para escuchar a la policía. Si hubiésemos escuchado a la policía, si hubiésemos atendido los intereses de la policía, de la gente que está en calle, ¿alguien me podría explicar dónde está Jack? Que es un policía de la ciudad que está desaparecido hace 4 años. Es insólito, no lo busca nadie. Mira, yo soy un tipo de centroizquierda, Nacho, pero a la policía la quiero y la defiendo, porque vocación de servicio como una piba que se mete en la escuela de cadetes, pocos tenemos, ¿eh? Ahora, ¿alguno me explica cómo hace la policía para trabajar si sabe que le desapareció un compañero hace 4 años y no hay una foto de Jack en ningún patrullero? Bien. Está interesante los puntos por los que estamos pasando. Una más antes de ir al informativo. Elecciones concurrentes. ¿Vos crees que vamos a terminar votando con mucho más tiempo, digamos, de demora en la No lo digo yo, ciudad? Miren, si Larreta, para favorecerla a Lustó, hizo esta modificación insólita, primera vez en 40 años de la democracia. Renunció el responsable del gobierno de la ciudad de armar las elecciones, Emilio Ossi, después de 10 años de laburo. Los simulacros que han hecho, los distintos simulacros, lo pueden ver en las notas de Clarín y de La Nación, dan 7 minutos por
por votante. 6 minutos y medio. Yo no sé qué va a pasar acá. Ojalá. A ver, creo que yo le pido a la lo gente. hice, me dio 6 minutos. ¿Vos lo hiciste? Sí, pero lo hice rápido, digo, ¿No cortaste boleta? Me considero alguien, claro, primero me tiro la boleta entera y segundo, me considero alguien que más o menos maneja lo digital. No lo puedo Tardé creer, 6 Nacho. minutos. Pero a ver, esto lo hicieron porque, ¿sabes qué? O las desdoblá o las unificá. Esta cosa intermedia que hicimos, hoy finalmente lo hicieron para favorecerlo a Lustó. Porque como Lustó no tenía candidato a presidente, no podía hacer la elección unificada y tampoco la podía desdoblar por la interna de ellos. Entonces, en lugar de pensar en la gente, pensaron en su propia interna. Ojalá que la gente vaya, y le pido por favor a la gente, aunque me vaya a votar en contra, pero que vaya a votar el 13. Nos vamos al informativo, pero nos acaba de confirmar su equipo de campaña que Leandro Santoro se puede quedar unos minutos más, así que vas a poder hacer esa pregunta que querés. Sí, y además, yo que soy el mago de las ventas, le voy a decir al señor Leandro Santoro que le quiero preguntar por Alberto Fernández. Desde ya, tenemos que hablar del presidente y alguna cuestión más que tiene que ver con Javier Milei y el rol de los libertarios en Cava. Así que seguramente no te podés mover de tu silla y te vas a querer escuchar escuchando la mañana de CNN. Ya venimos con el precandidato a jefe de gobierno, Leandro Santoro. Vamos, que estamos al aire, dale. Vamos. 36 minutos pasaron. Acá cuando somos muchos no sabe lo que es esto, Leandro Santoro. Con él estamos aquí en la mañana de CNN por CNN Radio y toda la transmisión, por supuesto, de nuestro ecosistema digital. ¿Vos tenías una de la ciudad o Paso a la Nación? No, en realidad la mía iba mucho por el lado de los piquetes. Creo que la respondió con esta figura del negociador. En algún punto me queda picando. Sí, instaurar una figura. Puede ser que en París funcione, no lo sé. Pero no es legitimar una propuesta que se pone a veces muy, muy brava. Es que las protestas son todas distintas. Por ejemplo, en Caballito, cuando cortan la luz, tenés piquetes que gente que prende fuego en los tachos de basura y nadie dice nada. Y obvio, porque si te cortan la luz en verano, se te pudre la comida, o tenés tu mamá discapacitada que no puede. Yo lo entiendo perfectamente. Después tenés protestas gente que va a protestar porque se le vulneró un derecho. Y después tenés protestas profesionales que ves, che, a esas vamos, a los acampes, pero vos decís, che, ¿qué hay acá? Hay un interés político. Viste, que hay un interés político por la intensidad. Yo se los he dicho a los líderes muchas veces. Digo, ustedes están haciendo que la gente pobre se ponga en contra de gente pobre. Es una cosa insólita lo que pasa acá. ¿A qué líderes? ¿A Grabois le dijiste algo así? A todos. Con los que he hablado lo he planteado porque hay un nivel de igual, ojo, que te digo, es más por el lado del trotskismo, digamos, las organizaciones sociales que tienen mayor nivel de intensidad en la protesta. Que también hay que ser consciente de que cuando los tipos te vienen a contar qué es lo que les pasa, hay que vivir en esa situación. Yo creo que no hay que caer en el simplismo de decir esto se resuelve con represión, porque hasta el electorado más de derecha de la ciudad de Buenos Aires, que te dice que hay que poner orden, decís, bueno, pero esto hay que meter bala, te dice que no. O sea, porque es una ciudad, es un país en algún punto tan injusto, que vos, viste, yo cuando vi un pibe en un piquete digo, no, loco, tiene que estar en el colegio. Y cuando hablas con la madre te dice que no tiene para comer. Decís, che, la puta, o sea, viste que las sensaciones, está todo mal. Bueno, pero viste que se hace mucho foco no en quienes van, sino en quienes los llevan, sí, claro. En los que se denominan los gerentes de la pobreza. Sí, sí. ¿Qué mirada tenés respecto de esa definición de los líderes? Que hay de todo. Yo conozco líderes. Los gerentes. Conozco líderes sociales que son, de verdad, inclusive del trotskismo, conozco un montón que viven como piensan, viste. Y conozco a los ladri, que voy a decir, che, hermano. Podemos hacer nombres. No, pero a ver, cuando sea jefe de gobierno, una de las cosas que yo pienso hacer es con esta figura del negociador, que no hable solamente con las organizaciones sociales y con los funcionarios nacionales, sino que hable con las cámaras de televisión y que les cuente a la gente lo que está pasando. Una persona que vos digas, che, mira, este es el conflicto. No sé, faltan bolsas de comida, o sea, faltan alimentos secos o alimentos frescos en tal comedor y como esta gente se le discontinuó la llegada, vinieron a protestar. Arréglenlo. No. Y otra cosa es decir, no, acá lo que están haciendo es presión, les ofrecimos tal cosa y no quisieron, porque la legitimidad de la negociación, esto es algo que yo no entiendo. ¿Quién es el tipo que habla de la ciudad de Buenos Aires con las organizaciones sociales que vienen a protestar? ¿Por qué nunca sabemos? Porque además hay tanta intensidad que vos ya no sabés si están porque los echaron. Es un quilombo esto, ¿me entendés? ¿Cómo se ordena esto? Para mí, con los oficios que hay en otros países del mundo que funcionan, que son la capacidad de ir articulando, generando confianza. Mucha gente que va a protestar, ¿sabés por qué va a protestar? Porque los políticos le mintieron muchas veces.
Los funcionarios le dijeron, y de mi partido, del otro, le dijeron, sí, te lo voy a resolver, y pasa el tiempo y no se lo resuelve. Leandro, ¿No serían los ministros esos? Perdón, el ministro de Trabajo, el ministro de Desarrollo Social, según a dónde se dirija la manifestación, digamos. Lo que pasa que como la ciudad es sede de las instituciones nacionales, Tenés de todo un poquito. nacionales claro, en la ciudad. y de todo un poquito. Tenés de todo un poquito. Lo que tiene que haber es una persona que se ocupe de hablar con las organizaciones o con los líderes para poder coordinar y para poder evitar que la situación llegue al piquete. Antes, mirá, acá está pasando algo. Y que esa persona hable con la sociedad. Básicamente para que tenga más espalda para poder negociar. Disculpame, pero suena inocente. Porque ¿sabes qué? Te lo come la política eso. ¿Y qué otra solución hay? ¿Hay que cagar los zapatos? ¿Sabes qué pasa, A ver, Leandro? cagar los Da la zapatos no. siguiente Pero sensación. te lo come la política porque sabemos perfectamente que hay muchas empresas en la provincia de Buenos Aires que te dicen, mira, tal día tenés que ir a tal empresas o pymes, no sé lo que fuere. Y viene el puntero y te dice, mira, tenés que ir este día a protestar. A ver, suponiendo ¿Lo que... sabés eso? Sí, pero vamos a poner tu ejemplo. Si nosotros tenemos una persona con todo el respaldo del jefe de gobierno que habla con esas organizaciones y que detecta eso, la instrucción que yo le voy a dar es pedirle a Nacho el programa, venir acá a CNN y contarle a la gente lo que está pasando. ¿Entendés? Tenés que confiar en mí. ¿Me entendés? O sea, yo sé que este es uno de los principales problemas de la ciudad, lo tengo perfectamente claro. ¿Cómo desarticulo esto con una persona que sea intachable, insobornable, que genere confianza en todos lados, que las organizaciones sociales le tengan confianza, que la política le tenga confianza y que busque la manera de dialogar transparentándolo? Hay mucho para charlar, por supuesto, cada vez que nos metemos a hablar con un candidato y más en la previa de las PASO. Algo que se desprende de esta charla es que al menos, creo no equivocarme, no estás negando algunos problemas. No es chicana gratis, pero en ese asiento la vocera presidencial nos dijo que no hay hambre en la Argentina y que no hay crisis, o al menos una como 2001. Abrís los ojos y te entiendo. ¿No restan ese tipo de declaraciones por parte del oficialismo en un momento tan delicado como este? Como no le escuché honestamente, te lo juro por mis hijas, no es que me estoy haciendo el boludo, no le escuché. O sea, escuché el rebote, pero no le escuché a ella, no quiero opinar de algo que no escuché. Yo te digo lo que hago yo. Recién vos me preguntabas por el tema de la inflación. Yo no le quito el culo a la jeringa. Tengo perfectamente claro que con 120% de inflación, la culpa de la crisis de los inquilinos no es solamente la reta. ¿Está claro? Airbnb. Es un conjunto de cosas. Porque, a ver, lo que digo es, con esta inflación entiendo el propietario que retira el departamento porque no sabe cuánto va a cobrar, entiendo al inquilino que está entiendo, es un problema enorme. Nada normal se puede hacer con 120% de inflación. Yo, como me presento para jefe de gobierno de la ciudad, no es que le quito la responsabilidad. Digo, si yo fuese jefe de gobierno, así todo creo que hay muchas cosas para hacer para que el problema no sea tan grave. No, por eso, pero sos parte y de la un pobreza, gobierno, más allá de tu rol porteño, que bueno, ya hablábamos está de Piquete sobre el final de su mandato. Hablábamos recién de Piquete. Y a ver, mientras más desigualdad social y mientras más pobreza haya, vamos a tener más conflictividad social. Por eso te digo que el que te diga que los va a resolver de la mañana a la noche, le digo a la gente que está escuchando en casa. Y el que te diga que no hay crisis, a eso iba. Exactamente. ¿Cómo vas a negar esto? Es como suponer que la crisis habitacional se resuelve con crédito hipotecario. Te miente el que te dice eso. Si por 4 años con esta inflación no vas a tener tasas de interés que te permitan acceder a un crédito hipotecario, vas a tener que bajarla a niveles razonables. Esta es la verdad. Ese Leandro Santoro, a mí me queda muy cortito. Uno ahora que ya estamos casi a punto de votar. ¿Cuál es tu evaluación actual del fenómeno Milei? ¿Un fenómeno al que hay que respetar por lo que representa o una caja vacía que se está cayendo? Las dos cosas. A ver. Son las dos cosas que acabas de decir vos. Que toda la vez no puede ser. Sí, puede ser. A ver, ojalá la vida fuera o blanco o negro. No, son todas matices, A ver, creo que hoy el fenómeno tomó una dimensión que es para respetar, como decís vos, porque en realidad Milei es la expresión del descontento de un sector de la sociedad. Mucha gente que dice, loco, yo no creo en nadie, ni en Santoro que está hablando ahora, ni en Nach, porque es un descontento general, la política, los medios de comunicación. Entonces, este es el más disruptivo, digo que lo voto este. Bueno, hay que tomar un dato. A mí me da bronca que esa frustración se transforme en ese tipo de traducción política. Yo preferiría otras. Dicho lo cual, te digo, el nivel de delirio que tienen algunas de sus propuestas, yo estoy seguro que mucha gente que dice que lo va a votar no coincide con la venta de órganos, con la venta de niños. O sea,
hablando bien de la gente que lo va a votar, tratando de ponerme en la piel de una persona que dice, loco, yo no puedo creer lo que está diciendo este tipo, pero lo voto igual. Es como está pasando algo, es un fenómeno complejo. También pasa que cuando viene la fecha de la elección, viste, hay que ver cuánta gente va a ir a votar y decir, si más o menos sos una persona consciente y con sensibilidad social, viste, es muy peligroso. Hay algunos discursos que se instalan y son muy O peligrosos. sea, vos decís, hay muchos que dicen lo van a votar, pero que después en el cuarto oscuro quizás hacen otra cosa. ¿Sabés qué creo? Que todo lo que tenga que ver con el odio es un arma de doble filo. Te puede servir para sacar la bronca en un ratito, viste. Vos podés decir, es como una puteada, ¿me entendés? Vos podés decir una puteada cada tanto, sí, obvio. Ahora, si sos un puteador serial, viste, no es lo mismo, viste. Yo creo que una cosa es expresar la bronca y otra cosa es lastimar. Bueno, y lo último, al menos de mi parte, es vos en el inicio del gobierno de Alberto Fernández fuiste un vocero importante, me animo a decir, del presidente. Te mostraba prácticamente como, Sí. como un amigo bastante cercano. Sobre el final ya de este mandato, ¿cómo lo ves? Y esto se lo pregunté al canciller Cafiero también. ¿Qué lugar crees que le depara la historia? Yo creo que le tocó gobernar un contexto que es dificilísimo. La pandemia, más allá de los errores propios, o sea, el contexto, creo que históricamente se lo va a recordar como un presidente que le tocó un contexto inédito. Esa es la verdad. Después, yo obviamente que hay muchas cosas que hubiese hecho de otra manera, se las dije en privado, las dije en público. Yo no soy parte del gobierno, ni lo fui nunca, digamos, ¿no? A pesar de que en algún momento se barajó la posibilidad. Hay algunas cosas que yo hubiese hecho de otra manera. La renegociación de la deuda externa lo hubiese hecho de otra manera, por ejemplo. De frente, mirando a la gente, contando de arranque todo con otra agenda, ¿no? Una agenda distinta. Creo que se fue en una dirección y así con varias cosas, digamos, se fue en una dirección que es comprensible porque en el momento que le tocó gobernar a él también, viste, son todas decisiones malas. La gente piensa que gobernar es elegir entre la buena decisión y la mala decisión. No es así. Muchas veces son subóptimos. No hay una decisión que te resuelve todo. Como en la vida de cada uno de nosotros. ¿Cuántas veces vos decís, tengo tan claro qué es lo que tengo que hacer? En general, viste, tenés incertidumbre, no sabés qué te puede convenir o qué le conviene a tu familia, lo que te conviene a vos no le conviene a tu marido. Yo tengo una amiga ahora, por ejemplo, que al marido le ofrecieron un laburo bárbaro afuera. Entonces, ¿qué pesa más? ¿Me entendés? La relación con los padres y los hijos o el desarrollo económico. ¿Viste? Tomás una decisión y beneficiás a uno y perjudicás a otro. Imagínate en pandemia con el contexto que le tocó, qué sé yo, no sé. Es muy difícil. Bien, lo dice Leandro Santoro, insistimos una vez más, interesante charla como hemos tenido con todos los candidatos y creo que acá prácticamente cerramos al menos lo porteño porque han venido la mayoría o los que tienen, perdónenme, no se ofendan quizá lo que viene más de atrás, los que tienen las mayores chances de gobernar en distintos distritos como la capital de la República Argentina. El precandidato entonces de Unión por la Patria en la Ciudad Autónoma de Buenos Aires, Leandro Santoro, muchísimas gracias. Muchas gracias por la invitación.